Hambai jotono no phung kaham, Khristian takhuk tei bukhuk song tini panda chini nukhungo abo khlaijaknai, aboni bagwi chwng kisa tabukni o jorao samung khai tonglaijak. Chwng tabuk thapa khui tonglaio chini mothani tangkrak bai naidi. Bo belai kheno active chini mothani tangkrak siklani naidi omo thapa kitingjak chini mothao chwng khullaimani omo hai naharnaidi. Chwng Khristo o hwnkhe chwng tongthogwi tongna nango. Aboni bagwi chwng phaidi bini salo chwng phailaiano. Abo chini nukhungo khlaijaknai. Hwnkhe omo hambai panda bo aboni bagwi norok jotono phaijakbaidi. Phaidi chwng bini salo suri laiano, lob laiano, chwng Kaitorno tei hambai bo chwng rwlaiano. Abo chini nukhungo chini hambai buya. Norokni bo hambai. Abo hambai no norokni bo aro hambai rwjaknai tongo, norokni nukhungni wngwi bo. Hwnkhe norok chwngbai baksa tini phai kwrwngdi. Norok bo sip sip no. Hwnkhe hambai aswkno. Hwnkhe naidi norok kisa mangpili.